Lapu jo alam abang ke. Nangtum la hunger strike do-i pu komantu. Hunger strike ke netum permission kehang damlo pini. Jongsi permission longlote penap pen lo chengpo. Nithom do-i penap, penapdik lapen August 1. Bangso strike along pen nangtum kopi a-point aputhak si session pon. A-point do. La 125th amendment ke lake modify nangji, modify nangji pulo tangte haladak Article 280, paragraph 3, subparagraph 1 along, haladak union government, state government pu haladak ketok do. Haladak si ilitum autonomous state pu haladak tokdundet nangji. Union government, state government and autonomous state pu hadak tokdundet nangji. Athema Article 275 alongsi autonomous state, Article 244 alam hadak si ketok do. La apot lasi 275 jongsi ili en ante, ilitum autonomous state kelongji ining kethe do. Seta 280 along ke, Article 280 along ke hadak ke autonomous state alam tokte hadak ke. Itum aphan nangpipedetpo hala abang ke. 275 along abang ke 275 abang ke Scheduled Tribe atum aphan lapen autonomous state pu sidha ketok alam do hadak ke. Article 280, 244A pu haladak ketok do. Lapu jo lasi netum ke pulo penap hunger strike ta la 275, 175, 125 amendment abang lake larchot nangji pulo. Netum aphrang Anand Sharma aphan kipidun tang do, halaso ateng klem nangji pulo. Mo pen pulo. Union government, state government, lapen autonomous state pu haladak tokdundet nangji. Konat tong nanglitum kedo-i ne la strike? Lake Diphu si doji, adim kangvai ke isi abang ke la DC office angno hala ATM do hedi. Hadak adung kalite. Ladak jongsi kroikre pu along te di no hala Don Bosco school angno hedi. Haladak aphrang hithi so dodo, daily market dodo. Haladak si doji pulo kamatha. Bichotpo hala 280 along ke hadak ke panchayat lapen municipal alam si hadak ketok do. Non tokdun bor-ipo he. Hala BB pu along Autonomous Council pu hadak tokdunpo hedi. Tokdundet lote lake panchayat pen chehomanpo ilitum abang. Ya. Ilitum a-status abang. Lasi a-status kachepahoman medetji, ilitum a-status aphrang pen kangtuiving do. Halaso akangtuiving ke pedoji pulo tangte Article 280, paragraph 3A along, paragraph 3 along amatlo arkom. Hadak union government, poisa kethakji, union government, state government pu along haladak le autonomous state pu hadak tokdundet nangji. Kalite haladak autonomous state pu jong, autonomous state lapen Karbi Anglong Autonomous Council pu hadak tokdundet nangji. Lahelo netum kehangdun aphrang pen ta lapen non ta lasi hangbomlo. Anke ilitum poisa ta longpo, long muchot jilang, lapen ke ilitum a-status abang ta dobompo.